Kita hidup dengan bid'ah, hidup dengan syirik, itu sama taraf dengan orang mati tapi boleh bercakap, boleh berjalan. Itu hantu. Sangat berbahaya. Maka jangan benar diri kita berpegang dengan selain daripada petunjuk Tuhan. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi, ikhwan, wa ma yastawi al-ahya'u walal amwat innallaha yusmi'u man yasha'u wa ma anta bimusmi'in man fil qubur. Dan tak sama pula orang yang hidup dengan orang yang mati. Sungguh Allah memberikan pendengaran kepada siapa yang dia kehendaki, dan engkau Muhammad tidak akan sanggup menjadikan orang yang di dalam kubur dapat mendengar. Maka tak sama antara orang yang hidup, al-ahya dan al-amwat. Orang hidup dengan orang mati tak sama. Lagu itulah orang yang berada di atas petunjuk Nabi dengan tak duduk atas petunjuk Nabi. Tak sama. Satu ada roh, satu tak ada roh. Orang hidup ada roh, orang mati tak ada roh. Dan orang mati tu, kalau dia boleh cakap, orang mati tu boleh hidup, orang dah tak panggil kehidupan, orang panggil hantu. Doktor mengesahkan dia mati, tak dia boleh duduk bercakap. Doktor main buat apa? Dia cakap dengan doktor. Doktor tengok jantung dah tak ada, nadi dah tak ada. Doktor confirm dia mati. Dia boleh bangkit berjalan. Maka dia akan dihukum. Ada kehidupan lain, kehidupan yang berbahaya. Kehidupan itu nama dia hantu. Ya ikhwan. Dan kalau kita boleh beragama tanpa petunjuk Nabi Muhammad, itu satu agama yang bahaya. Berbahaya. Ada roh lain masuk dalam badan kita. Ada syariat lain masuk yang kita amalkan. Kehidupan kita tak diterima di sisi Allah. Kerana roh yang kita pakai untuk beribadat bukanlah daripada kitab, bukan daripada sumber iman, bukan daripada petunjuk Nabi Muhammad. Maka bahaya kita ni. Macam mana bahayanya orang mati kalau boleh berjalan. Yang patut berjalan ni siapa dia? Orang hidup. Maka yang patut kita pegang untuk berhidup dengannya hanyalah petunjuk Nabi Muhammad, bukan benda lain, ikhwan. Kita hidup dengan bid'ah, hidup dengan syirik, itu sama taraf dengan orang mati tapi boleh bercakap, boleh berjalan. Itu hantu. Sangat berbahaya. Maka jangan benar diri kita berpegang dengan selain daripada petunjuk Tuhan. Apa dia petunjuk Tuhan? Kalam Tuhan, Al-Quran dan sunnah Nabi Muhammad yang sahih. Itulah ruh. Jangan bagi ruh jahat masuk dalam badan kita. Nanti kita jadi macam ayat ni kata, wa ma yastawil ahya'u walal amwat. Tak sama orang hidup dengan orang dah mati. Tak sama tempat cerah dengan tempat gelap, tempat terima cahaya matahari, tempat panas. Tak sama, tak sama. Allah Ta'ala berfirman lagi, وَلَقَدْ زَرَعْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. Dan sungguh akan kami isi neraka jahanam banyak dari kalangan jin dan manusia. Mereka memiliki hati tapi tidak dipergunakannya untuk memahami ayat-ayat kami. Mereka memiliki mata tetapi tidak dipergunakan untuk melihat tanda-tanda kebesaran Allah. Dan mereka mempunyai telinga tetapi tidak dipergunakan untuk mendengar ayat-ayat Allah. Mereka seperti haiwan ternak, bahkan lebih sesat lagi. Mereka itulah orang-orang yang lengah. Ya, ada mata, ada telinga, ada semua panca indera. Dia boleh dengar hidayah Tuhan, dia boleh belajar hidayah Tuhan. Dia tak mau belajar. Allah kata kal an'am. Dia tak ambil hidayah Allah sebagai petunjuk, dia tak ambil sunnah Nabi sebagai petunjuk. Allah kata macam binatang. Binatang tak ada upaya nak ikut petunjuk Nabi. Manusia tiba-tiba tak upaya ikut petunjuk Nabi setelah dia tahu. Allah kata balhum adall, ya, mereka sesat.
tak ikut hidayah Tuhan ni sesat. Kenapa sesat? Mereka itu humul ghafilun. Mereka banyak lalai dalam dunia. Tak mau fikir, tak mau renung, telinga ada, mata ada, hati ada, tak guna. Alhamdulillah ikhwan, dalam dunia ni ada dua pihak. Ada dua golongan. Orang yang menyeru kepada sunnah dan orang yang menyeru pada tidak sunnah. Dua-dua kita boleh dengar. Tambah-tambah dunia sekarang ni macam-macam. Tak pelik-pelik pun kita boleh dengar, tak pelik pun boleh dengar. Boleh tengok. Disuruh apa? Tengok semua. Tengok semua. Dengar semua. Dan buat keputusan berdasarkan petunjuk Allah dan Rasul. Untuk mengelakkan apa? Untuk mengelakkan kita daripada berada di tempat haiwan, di tempat kesesatan, di tempat kelalaian. Hanya petunjuk Nabi Muhammad saja boleh mengeluarkan kita berada setaraf dengan binatang, berada setaraf dengan kesesatan dan kelalaian. Apa dia petunjuk Nabi? Apa yang Nabi buat, kita buat. Apa yang Nabi tak buat, kita tak buat. Itulah Nabi. Kata Imam Malik, untuk sunnah tidak ada nama yang lain, melainkan namanya adalah sunnah. Adapun untuk ajaran lain, nama dia banyak. Dan di akhir zaman, orang yang berpegang dengan petunjuk Nabi kena bertarung dengan 72 golongan. Mampukah kita? Kita berhadapan dengan 72 orang. Oh, subhanallah. Kita berhadapan dengan seorang pun tidur tak lena. 72. Kulluhum finnar, Nabi kata. Kesemuanya dalam neraka. Illa millatun wahidah, melainkan satu, ma ana alaihi wa ashabi, siapa yang ikut jalan aku dan sahabat aku. Yang ikut sunnah Nabi akan bertarung dengan 72 golongan. Dan 72 golongan, ikhwan, banyak ikhwan. Mereka satu jamaah yang besar. Mereka menguasai dunia. Mereka ada hujah, mereka ada alasan. Mereka ada macam-macam benda nak bawa. Mereka ada senjata yang berbagai-bagai. Dan orang yang ikut sunnah ini satu je. Mereka 72. Bolehkah kita? Tapi kalau kita duduk atas petunjuk Nabi Muhammad, kita tak kena perkataan ulaika kal an'am bal hum adall, dan kita tak kena perkataan humul ghafilun. Tak kena. Kerana petunjuk adalah hidayah. Akhirnya penulis kata, Allah Ta'ala berfirman, walladzina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'amu wan naru mathwal lahum. Dan orang-orang yang kafir menikmati kesenangan dunia dan mereka makan seperti haiwan makan, dan kelak nerakalah tempat tinggal mereka. Kalau sampai kita hidup tak mau langsung tengok petunjuk Nabi Muhammad, tak mau langsung. Ada macam sebahagian orang kan, dia kata saya tak mau campur lah urusan orang. Saya boleh pergi kerja, boleh balik, makan gaji, lebih kurang cukup. Saya rasa nak sembahyang, saya tak mau, saya tak sembahyang. Jadi saya tak mau campur. Dia ni kata Nabi lah, dia ni kata bukanlah, saya tak mau campur. Dunia ni macam-macam kapelah. Saya nak hidup cara saya. Dia kata lagu tu, Quran kata apa kat dia? Quran kata dia ni sama macam binatang ternak. Apa binatang ternak buat? Yatamatta'una, berseronok, wa ya'kuluna, mereka makan. Itulah sifat binatang. Seronok makan seronok. Lepas tu bila mati, at least binatang bila mati jadi pasien. Manusia bila mati, fannaru mathwal lahum, masuk neraka. Binatang lebih baik daripada manusia. At least binatang tak ada berkata lembu ni sesat, tak ada. Lembu tak pakai seluar, lembu tak tutup aurat. Orang tak pernah kata lembu ni tengok tunjuk telur dia ke orang, sesat. Tak ada. Kalau lembu pakai skirt, terkejut kita. Tengok lembu pakai baju kurung, terkejut kita. Lembu pakai kurda, pakai tudung, terkejut kita. Dia pun tak ada sesat. Tak ada perkataan sesat. Tapi ingat, wallazina kafaru,
Ini sifat orang-orang kafir. Orang beriman jangan ambil. Yatamatta'un, seronok aja kerja dia, seronok, happy. Wa ya'kulun, makan. Kama ta'kulul an'am, sebiji kata Allah macam binatang. Tapi beza dengan binatang tak ke neraka, mereka ke neraka. Fannaru maswal lahu. Ini penulis bawa pada kita ayat-ayat, kena jaga ikhwan, jangan sampai Allah tutup mata hati kita tidak nampak petunjuk Nabi Muhammad.